Jok timphan meunasah saboh, Teungku Imum na jok timphan. Ha, saboh timphan jok mak 10 geubri pahala lé Allah. Nyan kon buleuen Ramadhan. Tapi nyoe buleuen Ramadhan, 7000 geubalah lé Allah pahala. Saboh timphan. Kadang kala woe ideh, hôi beureunoe ideh, geubloe adèe ka nah dikrek woe keunoe. Geukheun, "Bismillah, Allahumma laka sumtu wa bika uftiru, alhamdulillah." Ka 10 pahala geubri lé Allah. Nah, nyang keudua, nyoe saboh tajok Teungku, geubri pahala 10 lé Allah Taala, keusoe tajok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Allahumma ahyina bil iman. Ya Allah, neupeuudeb kamoe bandum deungon iman. Wahsyurna bil iman, wa adkhilna al-jannata ma'al iman, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Seugeunab pujoe bak bandum geutanyoe puwoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah bak beungoh dan muyah raya nyoe, mantong geubri keupada geutanyoe seuhat badan, seuhat pikeran, seuhingga lé geutanyoe bak bandum dapat meulangkah keunoe guna dan tujuan geutanyoe, yaitu salat Idul Fitri berjamaah. Seulaweuet dan salam juga geutanyoe hana tuwoe sit tahidayahkan kepada seorang pemuda. Siapakah beliau? Beliau ialah Nabi kita yang kita idam-idamkan. Siapakah namanya? Yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga kepada keluarga beliau dan sahabat-sahabat dan ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin nyang mantong sidroe sapat diateueh donya Allah. Penghormatan lôn tuan kepada Abu Munshi, penghormatan lôn tuan kepada Teungku Imum, penghormatan lôn tuan kepada Bapak Geuchik, penghormatan lôn tuan kepada Tuha Peuet, penghormatan lôn tuan kepada Tua Pemuda, penghormatan lôn tuan kepada seluruh anak muda gampông nyang lôn cintai, dan penghormatan yang istimewa sekali kepada kaum muslimin sidang jamaah Idul Fitri yang dirahmati Allah. Mak nyang meutuwah, abi nyang berbahagia, bak beungoh nyoe geutanyoe seudeh takalon. Memang na saboh gadôh ureuëng hana seudeh, apa arti ini adalah Idul Fitri. Bulan Ramadhan, uroe phon, ilakée idin, lheueh nyan ijak padub-padub boh rumoh nyang na lam gampông geutanyoe. Malahan lé geutanyoe na ureuëng-ureuëng nyang geuteurimong nyang sangat spesial, tapi na ladôm geuteurimong meunan. na meunan. Juga buleuen Ramadhan ilakée jih ineuk woe gampông keumbali. Tapi na nyang geubi santunan, na geubi oleh-oleh, tapi na ladôm woe hana oleh-oleh, sedih that mak nyang meutuwah, abi nyang berbahagia. Maka sungguh alhamdulillah, tanyoe mantong geubri keuseumpatan oleh Allah Subhanahu wa Taala mantong bertatap muka pada beungoh nyang murah raya nyoe. Mak nyang meutuwah, abi nyang berbahagia, maka Rasulullah geupeugah lam saboh hadis. Walaupun ka lheueh neudeungoe hadis-hadis nyoe, nyoe istilah jih ibarat sikit lôn asah keumbali. Dalam saboh hadis Nabi geupeugah, syurga merindukan kepada empat orang. Jika taleueng bak beungoh uroe raya nyoe, ataupun lam puasa uroe nyan na roh tanyoe, nyoe hana roh teungku, tameulakée bak Allah, Ramadhan beuna geutanyoe roh dalam peuet buleuen nyoe. Yang pertama disambung daripada hadis nyoe lé Nabi, yaitu yang dirindukan oleh syurga dari beuklam sampai beungoh nyoe, yaitu ureuëng baca Al-Quran. Cukup le fadilah ureuëng baca Al-Quran. Alhamdulillah, mak, droeneuh lam buleuen Ramadhan geubri pahala lé Allah meulipat gandakan. Pakon? Bulan Rajab itu adalah bulan peugleh tu. Bulan Rajab bulan peugleh ha. Bulan Ramadhan nyoe kheueh bulan peugleh nyawöng beumeukeunong-keunong bagi umat Muhammad. Maka ureuëng uroe nyoe na nyang hana keunong meuduku droe ikan. Maka bak buleuen Ramadhan, geutanyoe tabaca Al-Quran. Soe mantong nyang tem baca Al-Quran satu huruf saja, Allah geubri pahala 700 pahala geubri lé Allah. Tapi bak buleuen-buleuen nyang abéh Ramadhan, geubri pahala 10 lé Allah. Geuhapôh keuburukan lé Allah 10. Tapi bak buleuen Ramadhan uroe nyan, tatem baca mak nyang meutuwah 700 pahala geubri lé Allah dan 700 geuplôh keuburukan geupinah lé Allah Subhanahu wa Taala. Teungku, iron mangat neupeugah Teungku, i kamoe nyang tuha-tuha Teungku nyoe hana peue mata hana jeuet. Watée kalon Teungku, i laôt deuh keuh nyang kiban kamoe baca Al-Quran. Geupeugah dalam saboh hadis geupeugah inan dalam kitab Ihya Ulumuddin putra geupeugah, soe mantong nyang tem baca Al-Quran bagi ureuëng nyang seupôt mata watée baca hana deuh, nyoe adalah geubaca surat Al-Ikhlas sigoe trok nyan geupeugah 10 juz tapeutamat Al-Quran. Dua goe tabaca Al-Quran 20 juz, lhée goe tabaca sigoe takhatam Al-Quran. Sang ureuëng lagée nyoe sang mangat nyan sang. Hana payah peue dari malam taraweh sampai 30 sang mangat nyan. Hai tem bagi geutanyoe, bagi ureuëng-ureuëng nyang hana deuh mata watée kalon mapam geu ilmu. Nyan bagi ureuëng nyan. Geutanyoe nyang tiga-tiga kiban, beudôh u meulasah, beudôh u meuseujid jak. I Teungku, ilôn hana gok roh. Takheun sikrek mantong, ka beuon that-that, sikrek mantong. Toh contoh. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Lhée krek ka. Sikrek takheun dalam buleuen Ramadhan Teungku, 1000 geubri pahala sikrek. Dua krek lam Teungku, 2000. Lhée krek, 3000 geubri pahala lé Allah. Han tatem. Maka kon buleuen Ramadhan Teungku 10 geubri sagai. Maka alhamdulillah, nyang tem-tem baca Al-Quran bak buleuen Ramadhan, nyang geukeutok hati lé Allah Taala, cukup jai pahala geubri lé Allah. Maka soe nyang tem baca Al-Quran, tanyoe mak nyang meutuwah, abi nyang berbahagia, hana lalée teuh. Kadang-kala aneuk muda Teungku laloe ngon chip Teungku bak keudè kupi hai tem baca Quran. Chip dikalon. Tanyoe Teungku nyang dara-dara Teungku adoh pungo janda bolong sabe-sabe na. Tanyoe ureueng inong pungo ureueng inong lôn kheun pungo hana padé. Pakon lam glé geujak lam uteum rimba geujak Teungku geujak mita pungo. Cok peunyakét woe rumoh. Peunyakét woe rumoh, gak aneuk lôn sakét keupala, puan sakét ma nyang woe bungong keunoe rumoh. Sibui nyang bungong nyan Teungku inan di rumoh inan. Padahai bungong Teungku ham lagoe bida bubloe. Aneuk-aneuk geuteumé rhot lam paya bak nyang mita bungong nyan. Nyan ban cocok that, binoe hana. Idéh gampông lôn idéh. Inoe geuh that mandum hana lom bumoe. Pakon lôn peugah, watèe lôn jak dari ilèe bunoe teupeu hana bumoe di luwa jalan. Habéh maté mandum. Berarti hana peureulèe bumoe. Beutôi lôn peugah nyoe, nyoe teupeu kon na peugah-peugah, beutôi lôn peugah. Tapi kiban mak nyang meutuwah sayang keuh, sikalon uroe nyoe teupeu. Lôn survei teungku, dari Banda Aceh lôn survei teungku, sampai teungku yoh lam Peureulak teungku, aneuk miet uroe nyoe hana lé teungku baca Al-Quran. Pakon? Pakon mak ngon ayah teungku hana geuyue lé. Preh adup Allah. Walamma muhlikal qura illa wa ahluha zalimun. Han ilèe Allah gancokan suatu gampông dan suatu negara, yaitu pada tangan mereka itu. Tanyoe kubu zalim. Oh, zalim teungku, jeuet jak u blang ju. Tajak u blang sidroe ureueng geupeugah teungku, lôn geujak u blang kuboh èh keulapa, jeuet boh èh nam ju. Teungku, lôn kuboh mi gongga kuboh, nyoe hana jok jakeuet teungku, keumah geukirém lé Allah. Deuh teuntra-teuntra Allah, kalau geupeugah lam Al-Quran jameun tairon ababil, kicém iprang Abrahah. Nyoe peue teuma geukirém lé Allah, tikus, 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 tikus geukirém. Na tikus lam blang droe? Ha, nyan pike kon nyan kon nyan, oh, peugah itu. Nyan ka trok musém, kan musém bala nyan. Teuntra Allah. Adak beujeuet dikeue jikok mamah mandum geudeh ju. Meusineuk bèk beujeuet. Ka, nyang keudua, ureueng jak u neuheun teungku, geubi maté udeueng. Pakon? Deungon seubab hana taboh jakeuet. Watèe taboh jakeuet, mutong dikeue teungku manoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neubi bacut seudeukah, bacut seudeukah, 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 seudeukah. Watèe kèe gaji hana sodok seudeukah. Angka seudeukah keudroe, beude aneuk muda nyan bisa seudeukah tapi. Iweng tu, seudeukah. Lepas seudeukah nyan tu. Seudeukah Allah Taala seudeukah tengok nyan. Maka tanyoe mak nyang meutuwah mantong na geubri keuseumpatan lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka geutanyoe, alhamdulillah, nyang na baca Al-Quran uroe nyan, sungguh alhamdulillah, man teungku lôn teumé baca keu baca, tameulakèe bak Allah, beuseulamat iman, beubeureukat umu, bèk panyang umu, keupeue umu tutoh thon keu ibadah dan beubeureukat umu meulakèe bak Allah supaya beutateumé Ramadan nyang akan datang. Beutateumé baca Quran. Nyan nyang peurtama mak nyang meutuwah ingat watèe woe tu. Peue geupeugah lé teungku khatib tanyoe? Ureueng baca Quran. Peue baca? Oh, baca jak droe. Nyan bèk meunan. Peue teuma geupeugah, syeuruga meurindukan geutanyoe. Peue teuma ureueng nyang tem baca Quran bak buleuen Ramadan. Geutanyoe nyan cukôp ina. Di na pahala mau baca Quran buleuen Ramadan. Oh. Kupa kupéngmu, kupa buntutmu, 700 bri pahala lé Allah. Bak buleuen nyang laén, 10, geuhapus keuburukan 10, tapi bak buleuen Ramadan, 700 geubri pahala lé Allah, geuhapus 700 keuburukan lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keudua, syeuruga meurindukan keupada ureueng-ureueng nyang peulihara lisan. Na kon pèt-pèt watèe Ramadan, nyang puasa, puasa, nyang babah lanjut, lanjut. Tok trok keumanyèe geumupat lé nyoe. Nyang geujak bak ureueng nyan, ya apa nyang padé na watèe maté, buah plang teh, balom lé geuplueng. Meunan si ureueng inong, habéh geupeugah, jaga lisan. Nyoe apabila tajaga lisan geutanyoe teungku, nyan seulamat. Lidah mak nyoe nyang tuah. Nyoe lidah nyoe hana dulu. Nyoe keunong tanyoe teungku, trok óh kiamat donya hana göt ureueng. Nyoe keunong goe barang teungku dua uroe tajak ka kuma. Tapi nyoe keunong lidah nyoe, óh maté ya ubah. Óh maté kah bèk kajak bakèe, nyoe maté kèe bèk kajak bakèe. Peue jak manok maté dua. Nyoe bahaya lidah nyoe. Hati-hati lidah. Maka peunyakét lidah nyoe teungku jaga. Lhèe macam teungku tajaga. Nyang peurtama phon tajaga deungon fitnah. Kiban geukheun fitnah teungku? Nyang geukheun fitnah yaitu peugah ata hana atau peuna-peuna. Na ilôn mak? Oh, hana. Na? Peugah ata hana, oh, hana. Nyan trok bak ukheue tabot teungku. Rhot jabatan gob gara-gara fitnah teungku. Meucré gob gara-gara fitnah. Padahai teungku, nyan gak pajoh bak tu, beudôh ureueng sidroe. Oi, assalamualaikum, waalaikumsalam. Bukan na, hai, sinang cit, sinang itu ngampon ni, baik, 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 so dua tu. Padahai syara tu. Hai, dan nyoe teungku, nyan fitnah teungku. Iwoe peurumoh, hoi, ui kaya. Belum ada air bukan? Unu pajoh batu nyan kan, tong pernah pajoh batu, pakai apa nyan pajoh batu tapi pang kena tempat ke? Ka, anco teungku gara-gara sidroe ureueng tafitnah. Nyang keudua, deungon ghibah. Ghibah nyoe, nyoe awak kuliah pun beda-beda tipis lom. Beda-beda tipis, karab sama. Toh contoh gibah Teungku, meusicontoh meunoe lôn peugah. Na sidroe ureueng cong seng jih Teungku, teungoh geuék cong seng pijuet panyang. Ikheun lé droe hai, bleuet lewat leupah jih. Pakon bleuet badan pijuet teuh tuleueng lagèe bleuet Teungku. Nyoe geudeungoe lé ureueng ék seng nyan badan takheun lagèe bleuet, sakét até geuh, nyan dapat menghilangkan Teungku pahala ibadah geutanyoe, nyan lisan geutanyoe Teungku. Hana peue ibadah Teungku, jeuet ibadah 24 jeuem nyoe watèe nyan Teungku. Nyang keutiga, saboh teuk, dengki. Peunyakét dengki Teungku geupeugah lam saboh kitab, lagèe tacok ôn kayèe tu, na turi ôn kayèe mak. Ôn kayèe turi nyoe, ôn kayèe. Ôn kayèe na turi, nyan ôn kayèe kèh na turi, kèh rumoh agam. Nyan kèh nyan ci tatot ôn kayèe tho biasa neurôh-rôh i rumoh nyoe, ci neutot ôn kayèe tho, bèk keunan ujeuen. Tapi nyoe ôn kayèe tho, ci neutot cuap dipajoh, meunan kheueh amalan geutanyoe. Geutanyoe puasa lam buleuen Ramadhan, "As-salatu khairum minan naum." Beutôi-beutôi meusti ka tapok taplueng ibadah. Tapi woe meuseujid, nyan peue teuh, peufitnah, meughibah, meudengki. Nyan ubé-ubé ya-ya nyoe. Nyang ghibah-ghibah keudroe, nyang fitnah-fitnah, droe mantong alhamdulillah, alhamdulillah, neukheun mantong ubé na pahala haji nyang geutanyoe umrah. Baik 10 thôn keumudian, tapeulara peunyakét nyan, nyan cuco dikadong tapeulara, nyan ubé na pahala umrah ka tajok keu nyan. Nyang keudua, geutanyoe na tajak, tabi seudeukah, tapeulara peunyakét nyan, habéh tajok seudeukah keu gob. Tabaca Quran, tapuasa buleuen Ramadhan Teungku, nyan kosong, habéh tajok keu ureueng nyan. Watèe tanyoe woe bak Allah singoh, takheun bak Allah, hana payah meurumpok malaikat singoh, sika kosong lam nuraka geuti singoh. Hôi! Na ureueng preh pakai siat soe, kak mah preh. Na kak mah nyoe? Nyang geupreh tanyoe inan tengok. Hei, tobat. Ya Allah, lôn hantom pernah lôn jak u Arab, ya Allah. Kenapa? Pakon lôn meurumpok? Tinggai sinong jih pak pintoe, pak. Ai lé-lé nuraka, jipak lam nuraka nyan. Haji fitnah kah, tok trah meusti ngon lakoe. Nyan tu hati-hati ilmu. Maka syurga merindukan kepada kita tajaga lisan. Nyoe kulée lôn nuraka, meulayu woe nyoe ngupat di gubok. Peugah ju. Ha, kan? Yang ketiga, syurga merindukan kepada ureueng jok seudeukah. Na tom jok seudeukah nyang belum puasa mah? Nah, lôn peugah bacut. Seudeukah nyoe beda-beda teumpat pahala. Deungoe beugöt. Buka kupingmu, buka lututmu. Ya, ya. Jadi kata itu andu. Kan? Yang pertama, beda-beda tempat sedekah. Saboh tajok, na neujok timphan masa saboh Teungku Imum na neujok timphan. Ha, saboh timphan neujok mak 10 geubri pahala lé Allah. Nyan kon buleuen Ramadhan. Tapi nyoe buleuen Ramadhan, 7000 geubalah lé Allah pahala. Saboh timphan. Kadang kala woe ideh, hoi beureunoe ideh, geubloe adèe kak nah di trek woe keunoe. Geukheun, "Bismillah, Allahumma laka sumtu wa bika uftiru." Alhamdulillah. Ka 10 pahala geubri lé Allah. Ha, nyang keudua, nyoe saboh tajok Teungku, geubri pahala 10 lé Allah Taala, geusoe tajok, ureueng sehat-sehat, duduek-duduek lagèe nyoe. Ha, lam buleuen puasa, jak keunoe nyang tuha-tuha geukulai tangen Teungku, jak keunoe duduek geukulai tangen bak buka puasa. Trok keunoe Teungku, nyan geubri pahala 10 ureueng sehat. Ka. Nyang keudua, nyang saboh tabi geubri pahala lé Allah 90 peusoe, yaitu ureueng nyang sakét, ureueng nyang pakét, Teungku, ureueng buta. Na ureueng buta nyoe? Teungoh geujak bak jalan, "Ha, ka meucit, ka meucit," geukheun. Ka, nyoe pati saboh, nyoe geubri pahala.